Kjörsókn í forsetakosningum í Póllandi í dag hefur verið eins og mesta í sögu landsins. Kannanir gefa til kynna að mjótt verði á munum milli frambjóðandanna tveggja. Búist er við afar spennandi kosninganótt. Ekki sér fyrir endan á kostnaðinu við nýtt sjúkrahótel Landspítalans vegna ágreinings milli spítalans og verktaka. Málið hefur verið í gerðardómi í 1.5 ár. Að minnka matarsóunum helming á næstu 10 árum er mjög raunhæft verkefni, segir formaður Matvælasjóðs. Hún segir gott samstarf smásala framleiðandi og heildsala framboð og eftirspurn vera lykilatriði. Ný byggðalína á milli Austur- og Norðurlands rís þessa dagana. Stál möstur koma í stað tréstaura sem hafa sinnt sínu hlutverki í 40 ár. Bosnískur verkstjóri undrast að gamla línan sé ekki löngu hrunin. Harmonikuleikarar glöddu gesti Árbæjarsafns í dag með dillandi tónum og í Hafnarfirði fóru fram tónleikar til heiðurs Jóni Ásgeirssyni tónskáldi. Komið sæl. Önnur umferð forsetakosninga í Póllandi fór fram í dag. Kjörsókn hefur verið afar góð og spár gefa til kynna mjótt verði á munum milli frambjóðandanna tveggja. Kjörsókn hefur einnig verið góð meðal Pólverja sem búsettir eru hér á landi. Langar raðir mynduðust þegar kjörstaðir voru opnaðir klukkan 7 í morgun. Á hádegi höfðu tæp 25% kosið sem met kjörsókn í forsetakosningum þar í landi. Önnur umferð kosninganna var í dag. Og stóð valið á milli tveggja ólíkra frambjóðenda. Annars vegar það sitjandi forseti, íhaldsmaðurinn Andrei Duda og hins vegar hinn frjálslyndi borgarstjóri Varsjár, Rafał Trzaskowski. Samkvæmt skoðanakönnunum eru frambjóðendur nánast hníf jafnir. Słuchajcie, drodzy państwo, zróbmy to dla nich, zróbmy to dla naszych dzieci, zróbmy to dla naszych wnuków. Postawmy na Polskę, która jest tolerancyjna. Otwarta, uśmiechnięta, która wyciąga rękę do wszystkich, którzy myślą inaczej. Ja wierzę, proszę państwa, że Polska z ambicjami, Polska, która ma godność, Polska, która chce tej godności bronić, Polska, która będzie miała takie władze, które tej wolności i godności będą broniły w tych wyborach, zwycięży. I dlatego proszę państwa o wsparcie. Zwyciężymy! Niech żyje Polska! Mieszkamy w demokratycznym państwie, więc wydaje mi się, że po prostu... Powinniśmy z tego korzystać. Żeby nasz wygrał. Nie, chcemy, żeby nasze dzieci żyły w takim... wolnym państwie. Wolnym i troszkę, żeby było różnorodność. Jeżeli ktoś jest myślący i rozumie, co jest dobre, a co złe, no to wiadomo, na kogo głosować. Yfir 4500 Pólverjar á Íslandi skráðu sig í kosningar í sendiráðinu í Reykjavík í dag, mun fleiri en í fyrri umferð kosninganna sem fór fram fyrir 2 vikum. We get approximately 800 more voters registered for the second round. Allstaðar í heiminum voru kjörstaðir opnaðir klukkan 7 að staðartíma í morgun og verður loka klukkan 9 í kvöld. Vegna legu Íslands verður kjörstaðurinn í sendiráðinu sá síðasti til að loka. Yes, Polish voters in Iceland are the last in the world that are actually able to cast their ballots because it's 9 p.m. local time, but it translates to 11 p.m. Polish time. And at 11 p.m. this is the last voting place for Polish citizens in the world. Hér í miðborginni samankomið áhuga fólk pólsk stjórnmál og hér hjá mér eru þau Tómas Krabek og Donata Bukovska. Nú voru fyrstu útgöngur spora birtast og þið voru að fylgjast með pólsku fjölmiðlum. Hvað segja þær okkur? Fyrstu útgöngu spár segja okkur að Andrzej Duda er að vinna forsetakosningar en munur eru voða lítill. Það er 0,6% stig munur. Já. Þeir eru greinlega mjög jafnt. Eru kosningar í Póllandi alltaf svona spennandi? Nei, ég myndi þessi ekki. Ég... Núna það kosningabarátta mjög sterkt og það klárlega pólsamfélagið skipt í trend og 50% fyrir hvern aðila var
það gerir mjög skemmtilega skemmtilega bara og mjög spennandi að fylgjast með þetta. Þannig að já, við erum mjög spenntir allt í saman. Nú var kjörsóknin mjög góð, það jafnvel með þetta falla, er eitthvað hægt að útskýra hvers vegna það er? Ég held að séu hópar sem hafa ekki tekið þátt hingað til núna í kosningunum hafa bara ákveðið að nú komin tími, nú þurfum við að gera eitthvað, nú þurfum við að láta röddina okkar heyrast og það er unga fólkið að mörguleiti finnst mér og svo konur. Einmitt, nú þetta mjög ólíkir frambjóðendur. Hefur það valdið því að það viðkvæmt að ræða þessi mál til dæmis innan fjölskyldna og í vinahópum? Já, þetta þannig. Það stundum mjög erfitt að ræða þessi mál í vinahópi og þarna og vera róleg. En já, þetta gerist hjá okkur. Við erum svolítið heitt í þarna umræðum. Einmitt það, kæri þakkir. Og við hverjum hérðan á Laugavegi. Já, takk fyrir það Dagný Hulda Erlendsdóttir stödd á Laugavegi með áhuga fólki pólsku stjórnmál og við viljum kannski bara árétta þessar fréttir sem komu fram hjá Dagný Huldu, þessar nýju fréttir að það fyrstu útgönguspá sína það að það afar mjótt á mununum milli frambjóðandana tveggja og við fylgjumst að sjálfsögðu með þessu áfram og birtum nýjustu upplýsingarinn á rúv.is. En að öðrum, tafir og ágreiningur nýs Landspítala og verktaka sjúkrahótelið hafa verið í gerðardómi 1.5 ár og beitt kostnaður við rekstur málsins þar nokkrir tugir milljóna króna. Ekki liggur fyrir hver viðbótarkostnaður vegna sjálfra tafana verður. Síðasta hlaðslan í grunni nýs Landspítala við Hringbraut var sprengt fyrir mánuði. Þá var sjúkrahótel risið fyrir hálfu öðru ári og ekki sér fyrir endan á kostnaðanum við það. Þar sem uppgerðið enn í gerðardómi. Húsið var afhent óklárað eftir miklar tafir á byggingu þess. Þá voru ítarlegar kröfur og nokkuð háar hjá báðum aðilum. Fyrst og fremst hefur verið deilt tafir og bætur vegna þeirra, skila ástand og annmarka á verkinu. Verktakinn telur að hönnun verksins hafi verið ábótavant, en nýr Landspítali hefur hafnað því. Niðurstaða liggur nú fyrir í tveimur kæruliðum af þremur. Það var ekki deilt hvort að við ættum að greiða til að mynda aukaverkareikninga eða slíkt. Heldur var það deilt hvað við ættum að greiða háar fjárhæðir, þannig að niðurstaðan í samræmi við það sem að við höfum lagt til í samningum áður. Þar til endanleg niðurstaða liggur fyrir í haust eru upphæðir trúnaðarmál. Gunnar segir að búið sé að gera ráð fyrir auknum kostnaði. Að gerðardómi frá töldum nam kostnaður við bygginguna rúmum 2 milljörðum króna. En hvað gæti niðurstaða gerðardóms vegið þungt í heildarkostnaði við sjúkrahótelið? Já, innan viðmiðunarmarka við erum að tala langt undir 10%, langt undir 10%. Þá hefur til fallið auðvitað kostnaður vegna reksturs gerðardómsins og vinnu lögfræðinga og annarra og það er kannski ekki eitthvað sem við sáum fyrir nokkrum árum. Lögmenn og dómstig og annað, þá vorum við að tala einhverja tugi milljóna. Ásmundur Einar Daðason, félagsmálaráðherra, hefur ákveðið að flytja brunavarnasvið húsnæðis- og mannvirkjastofnunar og Sauðárkrók í kjördæmi sitt í haust. Þetta í sjötta sinn frá aldamótu sem framsóknaráðherra flytur ríkistofnun í eigið kjördæmi úti á landi. Formaður Landssambands slökkviliðsmanna segir ákvörðunina glórulausa og eingöngu landsbyggðarpólitík. Ásmundur Einar hefur kynnt aðgerðir sínar sem liði að efla umgjörð brunamála og brunavarnir á Íslandi. Magnús Smári Smárason, formaður Landssambands slökkviliðs og sjúkraflutningamanna, segir í samtali við fréttastofu að flutningarnir munu þvert á móti veikja starfsemina. Endurmanna þurfi öll störf því engin fjögurra sérfræðinga sviðsins hyggist flytja norður. Einnig muni samstarf brunavarnasviðs við aðrar stofnanir sem eru á höfuðborgarsvæðinu veikjast. Hann segir að ekki hafi tekist að sýna fram á nein rök fyrir flutningunum önnur en pólitísk. Brunavarnasvið húsnæðis- og mannvirkjustofnunar fer á vettvang og sér rannsóknir á alvarlegum eldsvoðum og sinnir jafnframt eftirliti með þeim sem sjáum bruna eftirlit innan slökkviliða sveitafélagana. Þetta langt í frá í fyrsta skipti sem framsóknarráðherra flytur stofnun út á land. Ef að skoðar eru helstu flutningar stofnana frá aldamótum og sjá að í 8 af 9 skiptum eru ákvarðanirnar á hendi framsóknarráðherra og langflestir fluttuðu stofnanirnar í eigið kjördæmi. Árið 2000 flutti jafnréttisstofa til Akureyrar, en Páll Pétursson var þá félagsmálaráðherra, en árið eftir flutti hann þjónustuver íbúðalánasjóðs til Sauðárkróks í eigið kjördæmi.
Byggðastofnun var flutt árið 2001 til Sauðárkróks í kjördæmi Valgerðar Sverrisdóttur iðnaðarráðherra. Sturla Böðvarsson sjálfstæðismaður og samgönguráðherra flutti símsvörun Vegagerðarinnar til Ísafjarðar þetta sama ár. Árið 2005 flutti Guðni Ágústsson landbúnaðarráðherra og þingmaður Framsóknarflokksins landbúnaðarstofnun á Selfoss í eigið kjördæmi. Flokksbróðir hans, Jón Kristjánsson félagsmálaráðherra, flutti fæðingarorlofssjóð til Hvammstanga árið 2007 í eigið kjördæmi. Guðni flutti síðan matvælastofnun til Selfoss árið 2008. Fyrir fjórum árum flutti þáverandi sjávarútvegsráðherra og þingmaður Framsóknarflokksins Sigurður Ingi Jóhannsson fiskistofu til Akureyrar. Ákvörðun Ásmundar Einars nú flutning brunavarnasviðs HMS til Sauðárkróks er því þriðja skipti sem framsóknarráðherra flytur ríkisstofnun á Sauðárkrók og í sjötta sinn sem framsóknarráðherra flytur ríkisstofnun í eigið kjördæmi út á landi. Ásmundur Einar hefur ekki veitt fréttastofu viðtal þrátt fyrir ítrekaðar beiðnir í dag og í gær. Landsnet leggur í sumar fyrsta hluta nýrar byggðalínu milli Austurlands og Norðurlands. Stálmörstur koma í stað tréstaura sem eru orðnir yfir 40 ára gamlir. Bosnískur verkstjóri hefur aldrei séð annað eins og undrasta gamla lína sé ekki löngu runnin. Skammt frá Möðrudal á fjöllum hittum við á starfsmenn bosníska línufyrirtækisins Elnos. Þeir eru að hlaða mastra efni á bíla, efni í eitt mastur fer á hvorn bíl. Svo er haldið með mastrið ósamsett á sinn stað með fram gömlu línunni. Þetta gæti orðið 7 milljarða króna framkvæmt og tilgangurinn er að tryggja örugga dreifingu rafmagns. Kröflulína 3 er fyrsti hluti af nýri kynslu byggðalínu sem að Landsnet stendur núna að. Línan er 122 kílómetrar, liggur frá Kröflu og niður í að Fljótsdalsstöð. Í línun eru 328 möstur, kaupum stálmöstur frá Tyrklandi. Og við erum að vesla cirka 2500 tonn af stáli í möstur og svo við keypt leiðara frá Indlandi og ætla að það fari ekki cirka 1500 tonn af leiðara í þessa línu. Línumennirnir vinna í tveimur hópum og hvor hópur setur saman tvö möstur á dag. Hvert mastur er svo öflugt að það kemur í staðin fyrir 5 tréstaurastæður. Verkstjórinn varð undrandi þegar hann sá gömlu línuna, krossuð tréstauralína, upphaflega lögð 1978, en þá í notkun sem meginflutningslína. I don't know how that line survive until now, because winter here is very hard and I don't know how these towers can survive that long. 30 línumenn vinna við verkið og verða 40 innan skams. Mikið er lagt upp úr öryggismálum við framkvæmdina enda þarf að hífa þungt. Yes, it's very difficult and hard job. It's very dangerous for the guys. We need to have linemen with experience and who know to finish this work. You know. Stórefnis krana þarf til að reisa möstrin sem vega 5 til 8 tonn. Þau eru 18 til 30 metra há. Og alltaf 6 möstur eru reist á dag. Byrjað verður að hengja upp háspennuvírinn í næsta mánuði og stemt er að því að taka kröflulínu 3 í notkun fyrir áslok. Að minnka matarsóun hér á landum helming á næstu 10 árum er mjög raunhæft verkefni. Þetta segir formaður matvælasjóðs sem jafnframt situr í starfshópi aðgerða áætlun gegn matarsóun. Hún segir samstarf smásala og framleiðanda framboð og eftirspurn afar mikilvægt. Starfshópurinn skilaði umhverfisráðherra tillögum sínum að aðgerða áætlun gegn matarsóun í lok júní og verða þær í almennri kynningu í samráðsgátt stjórnvalda til 31. júlí. Starfshópurinn skipaði fulltrúum úr allri virðiskeðju matvæla, allt frá ræktun til framleiðslu og neyslu. Tillögurnar eru 24, 14 aðgerði sem stjórnvöld beri ábyrgð á að komist til framkvæmda og 10 sem eru á ábyrgð atvinnulífsins. Draga úr matarsóunum 50% fyrir árið 2030, gera átak í menntun og fræðslu, innleiða hagræna kvata og koma á samstarfi atvinnulífs og stjórnvalda gegn matarsóun svo fátt eitt sé nefnt. Ég er bara mjög bjartsýn á að þetta gangi eftir og það að minnka matarsóunum 50% á 10 árum er bara mjög raunhæft verkefni. Við vitum það líka alveg að fólk er að fjölga og þegar fólki fjölgar, þá er ekki endilega lausnin að framleiða meira, heldur er ennþá betri lausn að nýta það sem að nú þegar er til og nú þegar er framleitt. Hver Íslendingur sóar 90 kílóum af mat árlega? Greta María segir að unga fólki sé orðið miklu meðvitaðar matarsóun, hvetja þurfi veitingahús til að bjóða upp á smærri skammta og poka fyrir afganga til að taka með heim.
Greta María var fjármálastjóri og framkvæmdastjóri krónunar árabil og þekkir því vel til smásölu. Hún segir lykil atriði gott samstarf smásala, framleiðanda og heildsala framboð og eftirspurn. Þegar það umframmagn til í verslunum, að það sé gert á skilvirkan hátt, að það sé boðið viðskiptavinum á afslætti. Og maður sér að það eru allir smásalar farnir að taka þátt í því og þær gætu það ekki nema viðskiptunum verið að taka vel í þetta. Stendur að því að nýr Kársnesskóli sem reistur verður á lóð eldra hús sem rifið var vegna raka og myglu verði fyrsta skólabygging landsins sem fær svansvottun. Framkvæmdum á að ljúka eftir tæp 3 ár. Í febrúar 2017 var ákveðið að rýma gamla skólahús Kársnesskóla við skólagerði eftir að miklar rakaskemmdir og mygla fundust í húsinu. Þegar húsið hafði staðið autt í rúmt ár var boðin út hönnun á nýjum skóla og í október 2018 var hafist handa við að rífa gömlu bygginguna. Lóðin hefur litið það bil svona út í 1.5 ár eða síðan gamli skólinn var rifinn. Íþróttahúsið stendur þó enn og sinnir áfram hlutverki sínu við hlið nýja skólans sem mun hýsa yngstu deildir grunnskóla og nýjan leikskóla. Eftir að eldra húsið var rýmt var húsnæðisvandi Kársnesskóla leystur með lausum kennslustofum. Þeim var komið fyrir á lóð skólans við Vallargerði og sinna hlutverki sínu áfram þar til nýtt skólahús verður tekið í notkun. Hér má sjá teikningar frá arkitektastofunni Batteríinu af skólanum sem gert ráð fyrir að verði tæpir 6.000 fermetrar. Upphaflega stóð til að reisa hefðbundið steift hús en eftir að forhönnun lauk kom fram tillaga að byggja skólan úr timbureiningum og hann yrði svansvottaður. Þetta yrði með því fyrsti skóli landsins sem fær slíka vottun. Kópavogsbær leggur rúma 3,6 milljarða króna til byggingar skólans til ársins 2023. Kostnaðaráætlun gerir ráð fyrir að heildarframkvæmdin kosti rúma 4 milljarða. Þá hefur bærinn hafnað kröfu verkfræðistofunar sem bauði lægst í verkið greiðslu viðbótarkostnaðar vegna hönnunar hússins. Ekki er þó talið að það muni tefja framkvæmdirnar en áætluð verklok eru í maí 2023. Tvær konur voru hætt komnar í hlíðum Esjunar seinustu helgi þegar grjót hrundi úr klettabelti fjallsins. Þær segjast hafa óttast líf sitt og eru þakklátar að ekki fór verr. Þær hvetja fjallagarpa til að hafa öll skilningarvit virk og sleppa því að hlusta á tónlist í fjallgöngum í bröttum skriðum. Hjördís og Margrét voru á sitt hvori leiðinni á Esju á sunnudag þegar grjót skriða fjall úr klettabelti Þverfellshorns. Fyrir þennan atburð höfum við aldrei hist. Ég var semst á leiðinni niður. Á austari leiðinu frá steininum, í sneiðingnum sem liggur þaðan. Í hlík austan við steinin heyrðu þær miklar drunur og litu upp í hlíðina og sáu stærðarinnar grjót koma á móti sér. Þeim varð mjög brugðið. Mér fannst að stefna svo á mig að ég bara var bara hvað að þetta gera. Hlöftu og bara, og svo bara hugsaði bara hvernig ætla sig að deyja, ætla sig ekki sjálft að deyja við að fá svona klett á sig. Hvað var þetta cirka stór steinn? Mér fannst það vera alveg stór, svona. Þessi alveg metur í, allavega metur í þvermál. Ég byrja að hlaupa til austurs. Svona endaði mér náttúrulega með þetta einhver staðar í gjótu og þegar ég stendu upp og þá grjóti fer framhjá. Og sé ég mitt Margrét í liggja þarna fyrir neðan. Ég hljóp í hináttina og ég datt líka. En ég náði að hlaupa allavega 2 metrum. Steinni var svona kannski 2 metrar frá mér, 1.5-2 sem að hann fór. Þegar að fór fram hjá mér. Það er lemstruðust og mörðust en sluppu að einsök mjög vel frá atvikinu. Þær segja að ef þær hefðu verið með tónlist í eyrunum, hefði geta farið verr. Alla hana ekki að lappa með í eyrunum á slóðum sem eitthvað, kannski svona bröttum slóðum sem eitthvað getur gert. Og maður tók meira eftir því bara á leiðinni niður hvað eru margir sem eru bara einsetta sér að fara hratt upp og eru, þú veist, að bætast tíma sinn og slik. Er ekki í tengslum við náttúruna. Fyrst eftir atvikið var talið að grjótið hefði fallið af mannavöldum. Mér finnst það mjög ósennilegt. Mér finnst það mjög skrítið og þetta kom úr miðri kletta beltinu. Þær hafa síðan á sunnudaginn verið að vinna úr áfallinu. Ég fór strax í þetta mút sko að athuga hvort allir væri heilir og svona fylgja henni niður og allt svoleiðis. Ég var ekki til miklu sjokk. Þetta vakti mig verulega til umhugsunar. Mér fyrsta lagi fannst mér ég að vinna í lottó eða bara ekki orðið fyrir þessu. Verulega ég bara að læra það að við þurfum að vera með opin öll skilvit þegar við erum með umgangast náttúruna. Það var nóg að vera fyrir tónlistarunnendur á höfuðborgarsvæðinu í dag. Harmonikkuleikarar komu saman í Reykjavík og í Hafnarfirði var lokadagur sönghátíðarinnar í Hafnarborg. Kinkan mín á óperuna,
Þetta er í fjórða sinn sem efnt er til sönghátíðarinnar en markmið hennar er að vekja athygli á klassískri söngtónlist með tónleikum og námskeiðahaldi. Hátíðin hófst annan júlí en henni lauk í dag með tónleikum til heiðurs Jóni Ásgeirssyni tónskáldi. Í dag var einnig haldin harmoníkuhátíð Reykjavíkur en þar komu fram margir af bestu og þekktustu harmoníkuleikurum landsins. Spilað var víða borgina, meðal annars á Árbæjarsafni. Og syngið með, takk vel á. Og þá veðri. Það verður áfram vætusamt á landinu í kvöld og á morgun en yfirleitt lengt og milt í veðri. Það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer yfir veðurspána að loknum íþróttum. Og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Sjötta umferð Pepsi Max deildar karla í fótbolta hófst í dag. Í fyrir leik dagsins heimsóttu Skagamenn Gróttu. Það var heilmikið góð tilþrif í enska boltanum í dag, þar sem leiki var í 35. Umferð úrvalsdeildarinnar. Keppt var í dýrfjallahlaupi á Borgarfirði eystri í gær. Keppendur fóru þá yfir stórgrýti og snjó á fallegri utanvega hlaupaleið. Og þá erum við að fara yfir helstu fréttir kvöldsins. Andrei Duda, forseti Póland sem er tæplega 1% forskot í forsetakosningunum þar í landins samkvæmt fyrstu útgönguspá. Kjörsók var eins og mesta í sögu landsins og er búist við spennandi kosninganótt. Ekki sér fyrir endan á kostnaðinu við nýtt sjúkrahótel Landspítalans vegna ágreinings milli spítalans og verktaka. Málið hefur verið í gerðardómi í 1.5 ár. Að minga matarsóunum helming á næstu 10 árum er mjög raunhæft verkefni, segir formaður matvælasjóðs. Hún segir gott samstarf smásala, framleiðenda og heildsala framboð og eftirspurð vera lykilatriði. Ný byggðalína á milli austur og norður lands rís þessa dagana. Stál möstur koma í stað 3 staura sem hafa sinnt sínu hlutverki í 40 ár. Bosnískur verkstjóri undrast að gamla línan sé ekki löngu hrunin. Harmoníkuleikarar glöddu gesti Árbæjarsafns í dag með dillandi tónum og í Hafnarfirði fóru fram tónleikar til heiðurs Jóni Ásgeirssyni tónskáldi. Þar með líkur þessum fréttatíma þetta sunnudagskvöldið. Næst eru það fréttir af íþróttum og veðri. Næsti fréttir eru í útvarpinu kl. 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúv.is. En við þá komum ykkur samfylgdina helgina. Verið þið sæl.